Tuni Topa in a hun pha hong pia ahih manin a nuam hang i guai. Ahi thei teng kikaikhawm in a Pasian thu lungngai khawm ding i hih manin a Topa tungah i lungdamna lian a, hih bangah hun pha hong pia le vaihawmte tungah zong i lungdam hi. I laihoih lohna tuamtuam hangin a Kawlpi lam pan zong pawlkhat hong hi thei lo dan suak in, ahi thei tengin a Pasian thu lungngai khawm leng ciang ei. Nungkala i sin Korintu nihna a lian 4 a neu 1 panin a 6na ciang maw, nungkala tua sung teng hi a i et. A diakin a tua sung tengah Paul in a ei thu um mite in a thupi mahmah, a angtanhuai mahmah nasep i neih lam tua hong pulak hi. Tua ahih manin i nasep thupi, i nasep angtanhuai mahmah ahih manin a tawp mawkmawk lo ding. Tua ciangin a angtanhuai mahmah nasep sem i hih manin a zuau thu pa loin, khat le khat kikhem loin, tua ciangin a a gente a man hi tengah ko midangte danin a zuau zangin mite khem bawlin cih bangin a hih kei ung ci maw. Zuau thu pa lo a, le a tawpna ah ei thu um mite hi a, thu gente hi zongin a, hih angtanhuai mahmah Pasian nasepna sungah i kihel khak ciangin ei le ei ki promote cih bang mate, ei le ei ki ultungsak, ei le ei kipulak thapai in a, ei le ei kizuakzuak ding hi lo a, i Topa thu mah genin i Topa mah i liatbelsak den ding. Tua pen a neu 5 le 6na ah mu thei hi hang. In tua thum a diakdiakin a neu 1na ah i nasep thupi ahih manin a lungke lo mate, i lungkesak lo in a, ama a zom tinten tua mah zong a neu 16na mah hong kimu kik, hong kigen kik hi. Lungke kei, ka lungke kei uh hi ci ngetnget maw. Tua ciangin a, a nihna ah a zuau kihel lo, thuman thutak mah hoihtaka gen, kuamah khem bawl lo, kuamah pehtawi a, kuamah na zong mawk laksak cih bang hi lo, zuau thu kihel lo le a neu 5 pan 6na ah ei le ei a kizuak, a kiliansak, a kipahtawi mawkmawk cih dan hi lo in a, Pasian thu liansakin, Jesu Khazih liansakin a, Pasian vangliatna tawh ama nasepna a kihelnate hong gen hi. In tua thum teng pen a huam in a, a thulu in a bang pia hiam cih leh, i nasep mate, i nasep ahih kei leh eite in a nasep thupi angtanhuai mahmah nasep nei hi hang cih tua thulu tawh a gen i hi hi. Tu-in ahih leh a diakdiakin a, eite in a khambel hoh ci phial ding hiam, a manpha mahmah mate, go gam i nei hi cih tua tuni-a i sin ding a thulu dingin a tua gen nuam hi hang. A neu 7 panin a 12na ciang hi ding a, tua sungah ei kua hi a, hih lungdamna thu tangkona i koi, i kihelna koi ci dan hiam, i neih bang hi a, bangzah ta in a thupi hiam cihte hong gen suk hi. Tua hi in a, a neu 7 pan a neu 12na dong en suk le hang, tena i gen mah bangin, eite pen tua van manpha, ahih kei leh khambel, khambel cih bang mawkmawk tawh bel teh dih sam kei in, ahi zong i tel theih nadingin a, van manpha a kem, van manpha a puate hi hang cih tua kiphawksak masa in tua bulphuh in a en suk ding hi hang. A neu 7na ah, ahi hangin tua a lian mahmah vangliatna in kote a hi loin Pasian a ahih lam a kilat nadingin leibel tawh a kibang kote pumpi sungah a manpha mahmah tua vangliatna ka nei uh hi ci. Hih tengah a manpha mahmah khat le a manpha het lo khat hong tehkak suak ve maw. A manpha het lo pen bang hiam cih leh leibel, khambel zong ci lo, ngunbel zong ci lo, taih beel, ahih kei leh a hoih mahmah dinga kibawl, a manpha mahmah beel ci lo. Lei beel ci ziau maw. Lei beel hi in ah, beel lakah a manpha lo pen hoh ci ding hiam. Lei a kisung ziauziau hi. Ei kiang bang tam muh lo khol khang in ah. Nungin India ka pai leh pammaih ka sak phial mawk. Tua ka khualzinna lampi dung highway dungah niangtui sai golmawh lo khat na om in ah. Tua a niangtui i vaikhak ciangah niangtui pen hai khat pen tua lam kiang ahih ciang tawm khat tam man zaw deuh hi in cin. Hai khat, ka la vai sum 25 man nong ahi ve. 25 man in ah. Ahi tengah sum pia in ah. Tua khit ciangah pai phei in a pamah hai tua ei lama plastic takha to hai mate. Tua dan i neih dana amau lei hai, hoh ci ding hiam, tung man hai, tuate na na nei cih ciang tam peuhmah in ah, puak salsal kei, khat le khat bang kitat leh hoih taka kihal hi leh kilawm in. Tua a hai khat le leng hi cia khawng, hi cia khawng pha in ah, hi tan khawng pha in ah, hai hi lo zen keu ka wai ve. A hiang lei tung man a kibawl hi in ah, takha to dana zat uh na hi in. Tua la pian nong in tawi in a pamah va dawh phei hi nong. A niangtui pen amau, a niangte tawh bang lo teng tawh a sing nam veuveu a, a tawh tawh, a tawh tawh hi in ah. Lim zezen in tawh ang cih saisai nong in, tua ciangah ong but suk in. A niangtui i dawn khit ciang a hai pen a pamah nin buk sung kikoih pahpah hi nong ahi ve. Puak salsal kei, kitam het lo. In ana sawp kikkik uh diam cih nop phial mawk zah dongah om in pammaih sak kei a om in. Ka gen nop in bang hiam cih leh, lei beel, lei tung man hai hi ziau in. Tam man lo khol lo hi ding. Khatvei zat a paih ziauziau ding in ah, ana bawl uh ahi hi. Tun hi tengah zong eite pen, Pasian minthanna a kilah nading, ahih kei leh Pasian vangliatna a kilah nading in ah lei beel ci in ah lei beel ong gen hi. Beel lakah a tam man, a tawm man pen ci mai ni. A langkhat lamah bang gen hiam cih leh, a manpha mahmah tua Pasian vangliatna ci maw. A manpha mahmah Pasian vangliatna, Pasian i, a diakdiak in tua Pasian vangliatna a cih lian pen a bang lian hiam cih ong gen siang kei in a hiang, a lian thumna panin a en suk lehang ong gen toto pen bang na hi hiam cih leh lungdamna thu na na hi hi. Tua hi in, tua lungdamna thu mah zong a manpha mahmah Pasian vangliatna a cih pen na hi leh kilawm hi. Na lamdang khempeuh lakah a lamdang penpen gupkhiatna, mimawh khat kisik kik a Jesu Khazih hong up theihna hi i cih mah bangin, tua lungdamna thu pen na lamdang lakah a lamdang pen, na manpha lakah zong a manpha pen Pasian Tapa ngiatin a sisan tawh ong khek hoh ci ni hiam, a sisan tawh ong leina thu, nuntak tawntungna a piangsak thu hi a, tua sangah a manpha zawna bel a om lo mah ahi hi. Tua hi in tua mah zong nuntakna a piangsak lungdamna thu, sihna pana nuntakna ah ong kha lungdamna thu, lungkiatna pana thahatna ong kha lungdamna thu, lamet beite lamet ong neisak lungdamna thu hi in, tua pen Pasian vangliatna taktak ahih manin tua a genpi pen hi diak le kilawm hi. Tua hi in bangmah ahi het lo lei beel le a lian lo mahmah, a thupi lo mahmah, a manpha lo mahmah, tua Pasian vangliatna ong gen kak hi a, tua a manpha lo mahmah Pasian vangliatna pen bangmah a man het lo lei beel sungah ong koih hi ci a, hi tengah a gen ahi hi. Tua hi in a lei beel pen mihing pumpi, eite i pumpi a ong gen hi a, i puak ahih kei leh i pulak khiat ahih kei leh i neih tua lungdamna thu pen lei beel sungah van manpha kikoih dan a ong gen ahi hi. Tua hi in a thu khat pan i cih leh et kik lehang, ei lellelte khawngin, ei lel takin a, tua a manpha lo mahmah Pasian vangliatna lungdamna thu i puak khak, i vom khak, i neih khak, i kep khak le ei tungtawna tua lungdamna thu ong kipulak khiat khak, ong kizelh khak zenzen pen i hamphatna lian mahmah khat ahihna tua Hi tengah mu thei hi hang. Tua lungdamna thu hong om lo ziau hi leh ei pen leibel hi lel hang a maw, bangmah man lo hi lel hiang. Ahi zong tua lungdamna thu hong om cianga ei pen a ei ngiat a tam man, ahih kei leh a manpha i hih loh hang, i puak pen maw, hong om pen, i kep pen manpha ahih manin a manpha penpente Pasian vang, a manpha mahmah, a lian mahmah Pasian vangliatna a kemte hi hang. Tua ahih manin i neihna in ei hong manphasak ho ci ding hiam? I puakna in a ei hong thupisak ahi hi. A neu 7na en kik le hang, a lian mahmah vangliatna ci. Tua tawng panin a, a nuai-ah a manpha mahmah tua vangliatna ci maw, hih thu nih a hong gen. A masa a lian mahmah, a lian mahmah gupna thu don loin om le hang mawhna dan tawh koici banga kipelh thei ding hiam? A lian mahmah gupna thu. Tua a lian mahmah gupna thu, tua Pasian vangliatna pen a pumliat bek hi lo a, a manpha a manpha. Tua a lian a manpha Pasian vangliatna, tua lungdamna thu ei sungah hong kikoih a, ei tungtawna hong kihawmkhia, hong kizekkhia ahi hi. Tua adingin a ei pen leibel i hi hi cih tengah kiphawksak nuam hang e. In leibel i hih manin a ei adingin bang thupi hiam cih leh i sian ding thupi hi. I hawm ding thupi, hawm. I sungah tuinin khawng om meihmaih a, tuinin tawh a kidim loh ding thupi mahmah ding hi. I kibel i hih manin a hong kizat nopna na a hong kizat theih nadingin a, a siangsa, a hawmsa, a ready sa i om ding thupi mahmah maw. Tua teng lian mah Paul in a Timote nihna a lian 2 a neu 20, 21na ah hong gen in, tua tawmkhat hong sim pak nuam ing. Timote nihna a lian 2 a neu 20 le 21na. Ahi hangin inn lianpi khat sunga vanzat ahi um le belte, kham le ngun bek tawh kibawl hi khin lo hi. Sing le lei tawh kibawl um le beel zong a om hi. Pawlkhatte thupi a, pawlkhatte thupi lo hi. A neu 21na. Tua ahih manin mi khat in a thupi lo nate panin a kisiansuah leh, ci a, tua beel a sian leh, a kizatna a thupi, a kisianthosak leh a neipa in a zat theih ding na hoih khat peuhpeuh a sem dinga a kizang thei vanzat a suak ding hi, ci. A kisiansuah leh, a hawm a leh, a neipa in a na thupi khat a dingin a zang thei ding hi, ci maw. Tua hi in ei leibeel, leibeel hi lo mahmah hi hangin, tua tawh kisai bel gen toto le gen zong tam phial in cin, lei a kibawl, lei a ciah kik dingte i hi a. Jeremiah gen mah bangin a, ei pen leitung man hi in a, i Topa pen beelsekpa, aman ama deihdan a hong sek hi in a, ei tung man lei hi lel hi hang, leibeel hi hang. Ei le ei in ci lehang bel i man neihna om lo a, ci ni in a, bangci ding hiam, ei le ei tawmin i man neihna, i thupina om hi lo a, hong zangpa in a, hong zat ciangin, a man nei a hong bawl, a thupi a hong bawl ciangin a thupi bek hi hang. Ei i hih leh leibeel, tungman beel, tungman hi lel hi hang. Ahi zongin a, ei lampang panin a, a thupi bang hong om hiam cih leh, tu-in a Timote nihna a lian 2 a neu 21na i gen mah bangin a, i sian ding thupi. Siang lehang, beelsekpa ai kei tua hong zang ding pen in hong zang ding hi, hong zang nuam ding hi, ci. Kisiansuah mah ve, siang. A ninte bawkhia, sungkhia, a ninte kiang pan paikhia, siang, kituam koih, a sianga om, hong kizat theih nadinga om, i tua cih ding. Tua khit ciangin a, tua a sianga kituam koih banah i siangtho sitset nadinga i hawm kul ve maw. I sunga a ninna tuamtuamte i lakkhiat, i sunkhiat, i buakkhiat kul ding mate. Tua khit ciangin a tua banga sianga hawm dikkiakin om hi lehang, an i thuk ding cianga an khing koihna awng lo pipi a tua tenga ansa thuk beh zenzen lo i ve. I ante pen, i kuang siang pen, i bel siang pente mah la in tua tenga thuk i ve maw. I meh zong, i meh thuk nading kuang koi a om ding hia ci, khuadak phei in a ci ni, an buk lamsangte pawl na. Khuadak phei in a i meh kuang a siangte la in tua tenga meh a thak a lum thuk i ve. Tua meh khing koihna a gem nengnang pi ahi nia nua pi la in a sa hia i meh thak, i meh sa litlit thuk ni cia kuaman thuk suk ziauziau lo i ve. Sawp siang phot e. Sawp siang phot, siangsak phot, hawmsak phot, tua khit cianga a lim, a mate, a thak, a lum vivitte thuk in a ne in nuamsa hiang. Tua dan mah kisiansuahna hawm, kei le ei kihawmsakna, tua khit ciangin a, tua hi leh ong zang ding pa a dinga a ready suak hi cianga aman ong deihna peuhpeuh ah ong zang ding. Sabuai tungah ong koih nop le ong koih ding. Mate, a pam deuh ong koih nop le ong koih ding. Mehtui thukna ong zat nop le ong zang ding. Meha thukna ong zat nop le ong zang ding. Zasan thukna ong zat nop le ong zang ding. Buh laipuai a kikoih nading thukna ong zat nop le ong zang ding. Ama deihna peuhpeuh ah ong zat ding hi a, ahi a ong koi tang ong zang hiam cih a thupi hi masa lo in, kua in ong zang hiam cih a thupi maw. Kua in ong zang hiam cih a thupi hi. Tua hi in belsekpa, tua ong neipa, ong zang ding pa in a ama deihna a ong zat theih ding a thupi penpen. Zasan kuang a ong zang nuam pen ei ut lo in tai kei in a, kei meh kuang bek ut ing va ci kei le hang zong a piang ding hi tuan lo, tua zong a hamphat huai hi tuan lo mate. Laipuai thuk nadinga ong ahi kingkeng a golpian dinga ci bang ni, a golpian dinga ong zang nuam kim lai, ken ci bek pua nuam ing, ci bek thukna ong zang in va ci leng zong piang tuan lo ding. Tua hi in ei a thupi hi lo in ong zang pa a thupi hi a, koi tanga ong zang cih a thupi hi masa lo in kua in ong zang cih a thupi hi. Ei a thupi masa hi lo, ong zang pa a thupi hi zaw. Koi tanga ong zang cih a thupi hi masa lo a, kua in ong zang cih a thupi hi. Tua hi in a, i nisim i nuntaknate ah zong gentehna pawlkhatte Lai Siangtho hilh dingin ong zang vencin, pawlkhatte thugen dingin ong zang vencin, pawlkhatte lasa dingin ong zang vencin, pawlkhatte thungen dingin ong zang vencin, pawlkhatte an buk lama mate an huan ding khawngin ong zang vencin, pawlkhatte sabuai a nulnul ding khawng zang vencin. Ong zat dan kibang lo maw, ong zatna mun zong kibang lo, ong zatna nam, ong sepsak nam zong kibang den khol lo ding hi. Tua pen thupi masa peuhmah lo. Tua hi in a sabuai nul pen in kei thugen hi lo, kei ciang kei thupi keng cih theih nading om lo a, lasa pen in a, a nei sai ken an huan thei lo, kei mahmah kimang kei lo ing a ci theih nading om tuan lo mate. An huan pen in zong kei ken lasa thei lo, a la ka sak sunsun ciang ka off flat kei cia ama i hihna lopi hanga lung hihmawh lungneu nading om peuhmah lo. Dena i gen mah bangin a, ei ngiat a thupi hi masa lo, ong zangpa a thupi hi. Koi ah ong zang cih a thupi hi masa lo a, kua in ong zang cih a thupi ahi hi. Tua dinga leibel a siang, tua dinga a hawm, tua a kiging, tua dinga a ready a i om ding. Tua hileh ong zang ding pa in a ama deihna munmun a ong zang dinga, ama deihna tung ding ahih manin a, zasan bel a paktat mah bangin mehbel zong pakta a, mehbel a paktat mah bangin a buhbel zong pakta hi. Buhbel kiangah nang meh huan thei kei teh ci-in a buhbel pai ngei lo ding hi maw. Zasan bel kiangah nang mahmah meh tui tam ta kei lua cin kimang kei teh ci-in pai tuan lo ding hi. Ong zangpa a thupi hi ci tangah a thakin kiphawksak nuam hi hang. Tun i Lai Siangtho a en kik lehang, a neu 7na pan en khatvei simsuk kik lehang. Ahi hangin tua a lian mahmah vangliatna in kote a hi loin Pasian a ahih lam a kilat nading kong puak uh lungdamna thu ahi zongin, tua kong puak uh lungdamna thu hanga mimawhte kikhel a, misite tho a, Nuntakna lametna nei lote in lametna nei a, dawimangpa tate Pasian ta a suah theihna, nuntakna a kikhelna, tua vangliatna zong ko a hi peuhmah lo. Ko pen tua ong pua bek hi ung ci. Ko pen a kuang bek hi lel ung. Ko pen a meh hi lo, ko pen a buh hi lo. Mate, ko pen a kuang bek hi ung, a leibel bek hi ung. Leibel tawh a kibang kote pumpi sungah a manpha mahmah tua vangliatna ka nei uh hi. A neu 8, tua leibel hi in ah a manpha mahmah tua vangliatna, a thupi mahmah tua vangliatna a pua ka hi uh hi. Tua ka puakna vuah ko ngiat bel a thupi ka hih loh hang, ka puak un a thupi lo ciang a hong kinawhmawh peuhmah hi. Hong kinawhmawh mahmah ahih manin ah mun khempeuh panin netcipna ka thuak uh hi, ci hi. Nengcip, kigawicip, kigakcip, kisucip ci mai ni. Taksa ahi zongin ah a mun khempeuh panin ah hong kigakcip, hong kineng. A neu 8na panin suksuak leng mate. Mun tuamtuam panin, dena i gen mah bang a neu 7 le a neu 8na i zopna ah, a neu 7na ah ei pen leibel hi lel napi hangin i puakna, i puak van pen thupi lo mahmah, a thupi mahmah Pasian vangliatna, a lian mahmah Pasian vangliatna tua pua-mawk i hih manin ah hong kinopneh, hong kinawngkaisak nuam, hong kinopmawh mahmah hi ding. Mun khempeuh panin ah netcipna ka thuak uh hi. Ahi hangin ka kisia kei uh hi, ci. Hih tengah thu li hong gen maw. A masa penpen ah mun khempeuh panin netcipna ka thuak uh a, ahi hang ka kisia kei uh hi, ci. A nihna ah ka lungman uh hangin, ci, ka lungsim uh a bei kei hi, ci. Hih a nihna ka lungman uh hangin ka lungsim uh a bei kei hi cih ciangin lungmang ci a, cihmawh beidong mahmah maw. Bang cih mawk ding hih i kisapna pen koi pan la mawk ding cih dan a resource, i kisapnate koi cih ding cih i ngah theih nading om lo kei. Mate, lamet om lo kei. Tua hanga lunghimawhna tuamtuam zong om hi napi in ah, ka lungsim uh a bei kei hi ci-in, hih ta lungsim bei cih ciang, ka tua ci uh hangin ong mun khat pana ong phul veve, ahih kei leh ka kisapnate ong kisik veve hi. Lung a laisai ong kisik lo ding i tam maw, hih tawh kisai a sem zo lo ding i tam maw ci-a, lunghimawh, lungsim bei a om cih dan hi lo. Mun khat tete pana ong kisik, Pasian in lampi tuamtuam ong honsak cihna maw, tua thu a gen nuam hi. Tua hin a masa penpen dena i gen, a masa penpen ah netcipna mun khempeuh panin netcipna ka thuak uh hangin ah ka kisia kei uh hi, ci. A nihna ah haksat, kisapna tuamtuam khawng om in ah, cihmawh hun a tam mahmah hangin ah, Pasian in ah ong sik, a kisam hunhun in a kisam peuhpeuh ong sik toto in ah lungsim bei in ong koih lo hi a ci hi. A thumna ah hong kibawlsiat hangin hong kinusia kei hi, ci. Bawlsiatna tuamtuam a thuakna hih tengah a gen hi. Paul in bawlsiatna thuakna tawh kisai bel a lian 12na ah ong lim gen, a lian 11 le 12na ong lim gen peuhmah in tua hun i tun ciangin ah tam gen zaw ni in ah. Bawlsiatna tawh kisai pen a thuak loh mahmah om lo ci mai ni. A nam tuamtuam a thuak in a mite i Judahte kiangte bawlsiatna la thuak. Tua teng bek zong a tawm het lo pen a Zawmahte bawlsiatna thuak. A tua teng bek zong a tawm het lo pen a tung lam bangin ci lehang pawlpite nawlkhinna nangawn, tuipi, tuihual huihpite a tua khit cianga kibawlsia lua kisa, a kisa, Illyricum maw hiam khat a, suang tawh kideng bang pen a si ta cia khuanawl a, a si dan a, a si bang dan a kikoih hi na. Pasian phongkik zong hi mai in cin. Tua hi na, a thumna ah den a gen mah bangin a hong kibawlsiat hangin hong kinusia kei ci maw. A mihingte nusiat loh a gen hi masa lo in a, Pasian i nusiat loh. Mihingte in a bangzah tan bawlsia in, hi nature ci mai ni, huihpi tuihua a kipan haksatna tuamtuamte thuakin hi mah taleh, mite in a nusia in taisan in hi mah taleh, hong kinusia lo, hong kitaisan lo hi ci. Timote nihna bang en lehang, a ompih dinga kilawm penpen pawlkhat nangawnin zong taisan ta. Mate, leitung lam uk zaw, hoh ci liam sum le pai lam lunggulh zaw a taisan tawh, vai tuamtuam hanga nusia a khualzinsan tawh, tua dan om ngeingai. Ahi zongin a, hong kinusia lo hi ci. A lina ah, a neu kuana, a gual nihna ah, hong kisat tuk hangin hong kisusia zo kei ci. Sorry peuhmah. Tua hi na, dena thu li teng khat vei gen pah kik leuleu pak ni, a genna pan. Mun tuamtuam pan, ahih kei leh mun khempeuh panin a netcipna ka thuak, ahi hang ka kisia kei uh hi. Nihna ah, ka lungman uh hang ka lungsim uh bei lo, beidong in, beidong in a ka om uh hangin a, Pasian in a hong nusia lo, hong sik tawntung, hong lungmangsak lo, ka lungsim uh hong beisak lo. A thumna ah, hong kibawlsiat hangin hong kinusia lo. Bawlsiatna a thuak lo hi lo, thuak pen thuak lua, ahi hang Pasian in hong nusia peuhmah lo cih leh, a lina ah, hong kisat tuk hangin a, hong kitho nawn lo ding hang kisat tuk hangin a, hong kisusia zo lo hi ci. Tua, bang hangin tua zahta a thuak hiam cih leh, dena a tunga i gen, leibek a khat hi lel napi, a puakna pen manpha lo mahmah i cianga kinopneh mahmah ahi ta ve leh. Biakna dang nasemte tua dana kisimmawh cih dan om ngei lopi e. Gentehna in a, Kawl biakna bang Buddha bata tawh kisai ci pong ni. A tua, a biakna vai nasemte, tua banga simmawhna thuak cih bang om lopi. Mate, leitungah biakna dang tuamtuam hanga tua banga simmawhna thuak cih bang om khol lo zaw. A diakdiakin a Khristian te ahih leh kithuak mahmah se hi. A hang bulpi pen leibel hi lel napi hangin a, i puak van pen manpha lo mahmah ahih cianga, hong kinopneh, hoh ci ding hiam, hong kihaza, hoh ci ding hiam, hong kikihta, hoh ci ding hiam, dawimangpa nasepna hang zong hi a, a diakin, tua khempeuh hanga ei hi masa loin i puakna thupi lo mahmah ahih manin a, hong kinengcip hi, hong lungman nadingin a hong kibawl hi, hong kibawlsia hi, hong kisat tuk hi, ahi zongin tuate in a hong zo peuhmah lo hi, a ci ahi hi. A neu 10na ah, kote pumpi ah tua dan teng thuak ahih cianga, bangci hiam cih leh, kote pumpi ah Jesu nuntakna a kilatkhiat theih nadingin Topa Jesu sihna kote pumpi ah ka pua kawikawi uh hi ci. Tua hin meima pawn dan suak ve, a tunga a gen mate, kinengcip, kisat mang, lungman nadinga kibawl, kibawlsia, kisat tuk, haksatna tam thuak mahmah ahih cianga, a pawn khawng om lai suak ve, a liamma khawng om lai suak ve maw. In hi tengah Khristian tampi takte pen i ut pen stars ahi ve, stars. Minthang ding, mate, star suak ding maw. Stars a ki-ut hi na. Ahi hanga a taktaka i ngah pen scars ahi ve maw. Stars ut kim lai i ngah pen scars hi a, a taktak a zong Pasian in a star, tua star i hih nading maw, star i hih nading pen nung ciang hi pan ding a, Topa tawh i kimuh ciang a tawntung in a aksi banga tang dingte hi hang, tuate star hi lo ding. Ahi hang hih leitung a pen star ding a hong sap hi lo in a, leitung a pen star ding a hong koih hi lo in, leitung a pen scar a nei ding mate, Jesu thuakna, Jesu liamma, Jesu thuaknate a pua ding, Jesu tawh a thuak khawm, Jesu tawh a genthei khawm, Jesu tawh singlamteh a pua khawm, ahih kei leh Jesu singlamteh puak dan a ei singlamteh a pua ding, ei deihna nial a tua meima pawn maw, Jesu hanga meima pawn a nei ding, a thuak ding a hong koih na na hi hi. Dena i gen mah bang ei ut pen star, tun star hi ding. Ahi hang Pasian geelna pen tun mah scar mate, meima pawn nei phot zen ding. Tun meima pawn tam nei semsem, tua hun ciangin a star tam semsem ding. Tun star i ut mawkmawk a leh tua hunte i star ding om lo zaw ding. Ina, star tam i deih leh ka lutung aksi tang a om diam mate, Pasian pahtakna tam i deih leh tun Topa a dingin a i nuntakna, i nuntak semsem ding, i thuak a kul le zong i thuak ngam ding, scars tam semsem, star tam semsem ngah ding. Tun star i deih mawkmawk a leh scar deih loin star bek i deih khak a, tua bek i zon khak a leh bel a taktakin a Pasian kiang pan, tua hun ciangin ci ni, Pasian hong piak ding minphatna ngah lo zaw ding hi hang. In tua hi ni tengah kote pumpi ah ci ngiat maw, ka lungsim vuah ci lo, ka pumpi tung vuah ci ngiat ahi ve. In hehpihna hanga upna tawh gupna kingah ci, kha thu abstract peuhmah ahi ve maw. Jesu umin upna tawh kalsuan ci. Pasian in hong it in a tua itna in ngah ci. Kimuh theih om kei lo e. Abstract mahmah suah kei hi. Ahi hang tua i upna tawh i nuntak ciang, i nuntakna pen hong abstract nawn het lo mate. Muh theih ding dan a idea bek, feeling bek, lungsim thu bek hong hi nawn lo. I pumpi hong hi ta. Tua hi ciangin Jesu upna, Jesu nungzuihna ah i pumpi in a zui hi ta mawk ahih ciangin i pumpi in thuak dingte zong a thuak hong hi pah. Tua hi in ka pumpi uah Jesu nuntakna a kilatkhiat theih nading, ka gen bek uh tawh hi lo, ka ngaihsutna bek uh tawh hi lo, ka kampau bek uh tawh hi lo, mate, ka laigelh bek uh tawh cih bang zong hi lo, ka pumpi ngiat vuah Jesu nuntakna a kilatkhiat theih nadingin Topa Jesu sihna kote pumpi ah ci ngiat hi, kote pumpi ah ka pua kawikawi uh hi. Ka lungsim vuah ka pua kawikawi uh hi ci masa het lo. Mate, en bel i lungsim a pua kawikawi nuam bek hi ve. I lungsim a pua kawikawi nuam bek, i pumpi a pua kawikawi nuam khol lo. Ahi hang a taktak a tua ding na hi zaw. Dena i gen stars, ei deih pen stars hi na, ahi hang a taktak a i ngah ding, ahih kei leh i ngah tu lai, tua hih leitungah i om laitakin a i ngah pen scars hi zaw hi, meima pawn hi zaw hi, tua ding mah a zong Pasian deihna a om hi zaw hi. Tua hi in Jesu sihna kote pumpi ah ka pua kawikawi uh hi. Bang hang hiam cih leh a si thei kote pumpi ah Jesu nuntakna a kilatkhiat theih nadingin Jesu hangin sihna ah a nungta kote a kipia ngitnget ka hi uh hi ci. Hih tengah sihna ah kipia ngitnget cih ciangin ah, Paul in a mundangah a zat, Khazih a dingin, ahih kei leh sihna, nisimin ah si in, Khazih, bangci leh, Khazih deihna zui, mihing hihnate nial cih, tua dan nampian mah ahi tengah, nisima a si dan a mate, kingaihsun. Ei deihna, ei thu ci mai ni, mihing lunggulh theihnate, mihing deihnate pen nialmang a si dan a kingaihsun in ah, ahi hang Pasian deihna zui in tua tawh Jesu nuntakna kilangkhiasak maw. Tua hi, hi tak ang gen. Bang hang hiam cih leh a si thei kote pumpi maw, hih pumpi a ci ngiat. Jesu nuntakna a kilakkhiat theih nadingin Jesu hangin sihna ah a nungta kote a kipia ngitngiat ka hi uh hi ci. Nungta lai hi napi ungin ah Jesu a dinga sihna a kipia cinin kinial in ah, a si khin dana kituat maw. Tua dana nungta ci hi tengah hong gen ahi hi. Tua hi teh bang ngah? Tua ahih manin sihna in kote sungah na sem a, note sungah ahih leh nuntakna in na a sem hi ci. Tua dana Khazih ading ka nuntakna uh ko le ko kinial a, a si banga kingaihsun a, tua banga ka nuntakna uh, tua ciangin ah, tua banga nungtanna ka sepna vuah hong kivua ei, hong kisat ei, hong kinengcip ei, hong kisuksiat sawm ei, hong kisat tuk ei, ahi hangin ah, Pasian deihna sungah nungta in ko le ko ahih leh a si banga kingaihsun Topa ading ka nuntakna vuah ka pumpi mahmah uh tawh tua Jesu kilangsak a, Jesu pua in meima pawn tawh ci mai ni, i pumpi ngiat tawh Jesu pua in nuntakna ah tua bang ka nuntak tentanna uh hangin ah note adingin thupha, note adingin ah metna ahi hi ci. Tua hi in, a langkhat lamah i ci et ziau lehang, a diakin kha thu ah makaite a ginat leh pawlpi mite ahi zong nungzuite in ah hamphatpih cihna hi. Kha thu ah makaite a ginat kei vua leh nungzuite in ah hamphatpih nading om lo ti. Tua hi in, sihna in kote sungah na sem ci maw. A si bang dana kituat in, hong kinak bawl mahmah hi mah taleh Khazih pua tentana nungta, tua banga ka nasepna uh, tua banga ka nuntakna uh hangin ah note adingin nuntakna piang, note adingin hamphatna piang thupha ahi hi. Makaite i kipiakkhiatna, makaite i khamina, makaite in a nuntakna uh tawh Jesu a kilatsakna uh pen nungzuite i metna hi a, ei khat ciat zong tua dingin ah Topan hong deih hi. Tua hi in leibel i hih lam kiphawk in, ahi zongin ah ei ngiat leibel i hih lellel hangin, i puak pen a thupi mahmah, a vanglian mahmah, a manpha mahmah lungdamna thu hi. Tua manpha lo mahmah ahih manin ah ei tua leibel pen hong kinawk suk, hong kinawk to ding, hong kisat suk, hong kisat to ding, hong kineng suk, hong kineng to ding a, haksatna tampi tak thuak mah ding hi hang. Ahi zongin ah tua hong kinawtnawtna, hong kisat suk, hong kisat tohna, tua ma khempeuh, tua a pawn khempeuh zong i puak kha mai ding a, ahi hang tua banga i hih khakna pen ei hamphatna hi. I aksi ding ci mai ni, i pahtawina i ngah nading hi. Tua bang i hih tentanna hangin ah Jesu a pua, Jesu a kilangsak zaw i hi a, tua banga i hih tentanna pen ei bek hi loin ah i thu um midangte adingin ah zong thupha suak hi ci-in ah tuni i Bible study tua teng tawh a hial bawl hi ni. Topan i tan ciat ding hong hisak ta hen.